Buaicphointí an sa híosfúin Cluiche nach tá sé braitigin gosint ó Hanlon a ríist. Anna iadramir na cosa, ceansa an líne achas fiú gáfeinte go dain féinige sin I get Desi Ward. Well, Enda Smith a skriachig is a beke chun chaide skeileisteachig istigel na Carno. Chris came on Latíige ben Carl Sostle paint and son. Agus sé Dylan Roinn atá mar láta sí ag Roscommon. Wall spáis an sahinis the Roscommon. Nis Enda Smith go ma aniuil heachta dír spás agus an ceansa lenachitó ag stúr go hálanige. Ach dinach Cluiche son siúd agus Aaron Carey an fellscailteach chofad le McCarthy ige. Ciarán Lennon in the chinnis sin tá sé sin a léanta mar scór. Se chun columníris ó bhí látha na Muilí. Agus tá inúlach scórála 7 hen fan géad ige Muineachán ach cabhróid sunmis le cás Roscommon. Ó Hanlon a ríist. Now bin Niall Higgins atá siúd ach tá an card tucha ige ó Hanlon da. Trastan agus tá raca dhéanamh ige Woods. Ní mór ná go gúid san féin trasnán. Siad gúi mar a hénig agus na trastló go fad aige Eddie Nolan. Dyna chur a gothaige Dylan Roinn chun cínar. Ó bula dhéanamh ige McAnespy, Nolan bout a bhainú le tá pointe tiltte ige de bharna níireachtaí san agus fachtaige. Mícheál Bannigan, bíiste den sco chur a ige seod agus tá gafa trí vertan san go neafriseach agus hána sé trasnán. Craig buineacht an bar, well hána sé an bar níor buineach an ádearnach. Nuair mahansa ige Ciarán Martach bhí sé febrú begin a techt achta bhí batún live Charlotte san agus tá sean ar bhaide géilte a be fallan na scóráil an painter deire hir. Cimeáta agus féine á léirú ige Roscommon sa. Roinn O'Toole ochil tá séasta fúil cruig mar chosantóir má tá Diarmaid Marta a léirú go. Storm gur Stephen O'Hanlon a haise. Gary Moon a gairí an áde agus an ceansan gafa go maige. Agus an neartleisige dul chun cín. A feheh leis an roir ó Hanlon gan dá tuile nach a gcónaí istig. Deireadh cólaí rúmpáisteach samach an méid sin dianta agus tá méid córam a réist. Fós cúidí go trídí ge clár a scóir ach cimeata míid súil sin teata san leis ceartathe began idir an dálín agus an rud ceannan cíanna dianta an damheilige. Gach tá Muineachán inis is dúirmiúchan brinsa agus cuma anna bhrása chora ó Hanlon siarn saganí Bannigan agus ní locht dófa sin maríireacht. Siarnsa agus tá sé dtíag an fearceart a gháilt ní locht dófa Diarmaid Marta mar agus tá gáfeinte fachta leis an íireacht san ige Marta. Tácansa Gary Moon. Buaiteach an cín go dtí Roinn McAnespy, níorí febrúan sa takeíochtan sa ige seod agus peinte anamhrar fad fachta ige Ciarán McNulty. Bannigan, Conor Carl le tethe siar, Roinn O'Toole ige meacht leis an son agus Jack McCarran takeisteach, McCarran a chiatóig, glúiseacht an sco a dhéanamh Comáin sa. Leis mar sin ó Hanlon a réist agus ruair ige Roinn McAnespy isteach an tón chuúil isteach a Lorsley, Jack McCarran an Cluiche Ceannais McCarran leis agus an chiad chón fachta agus fachta ige Muineachán. Rábhóta níos hána iad. Gary Moon inis. Conor Hand agus tá Moon treis teachta isteach well bhí se lochtú ní roiada hen. Muineachán inis an neartú agus a fewsú. Buaiteach an cín ige Woods agus pass all an cushe ige Andrew Woods agus an ceansan ige Bannigan hána sé trasnán agus neadar bhfuil feicfáca ige Roscommon ige bainte seo. Iad a dul isteach an son cheampas cinnte go raibh Cluiche ach tá Johnny Smith seo hen seans. Agus seo chun Jack McCarran muite sin builibeg cóchtach Bannigan a bhd níos sa bhós an imirt sa tarna le. Ile fewsa ige Mícheál Bannigan chipáilta go háling. Héana fithe sé ige Muineachán 9 ige Roscommon. The captain of the Monaghan team, the one and only Mícheál Bannigan. Shagadain, bíonn na focail ceart aige Charlotte Burns a gcónaí ach tá Corn ina ghlac aige Mícheál Bannigan.